Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ սիրով կ'ողջունեմ ձեզ Երուսաղէմի ռուս օրթոդոքս Սուրբ Մարիամ Մագդաղենացիին նուիրուած եկեղեցիի շրջափակէն։ Սուրբ Մարիամ Մագդաղենացիի մասին Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ անոր մէջ եօթը դեւեր կային, եւ Տէրը մաքրեց զայն, եւ Մարիամ Մագդաղենացին մինչեւ վերջ հաւատարիմ մնաց Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Անիկա Քրիստոսի խաչին տակ մնաց, Աստուածամօր կողքին, եւ Մարիամ Մագդաղենացին ինքն էր առաջին անգամ, որ երբ Յարութեան, Յիսուսի գերեզմանը մտաւ եւ այնտեղ տեսաւ Յիսուսը, սիրելիներ, բայց չճանչցաւ զինք, կարծեց պարտիզպան է։ Եւ Տէրը ըսաւ, որ «Մարիամ, ի՞նչ կը փնտռես, ինչո՞ւ կու լաս»։ Եւ ըսաւ, որ «Տէրս վերցուցած են, եւ կը խնդրեմ, որ ըսէ, եթէ դուն վերցուցած ես», որովհետեւ պարտիզպան կարծեց, «ըսէ ո՞ւր դրած ես»։ Եւ երկրորդ անգամ, երբ որ Տէրը իր անուն տուաւ, ըսաւ՝ «Մարիամ», այդ ժամանակ Մարիամ գիտցաւ, որ Յիսուսն էր, եւ Յիսուսի ոտքերուն ուզեց փաթթուիլ, ըսելով. «Ռաբբունի, իմ Տէրս»։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Մի փաթթուիր ինծի», որովհետեւ կարծեց Մարիամ, որ Քրիստոսի երկրորդ գալուստն էր արդէն։ Ըսաւ, որ «Տակաւին Հօրս քով չեմ ելած, գնա դուն իմ եղբայրներուս քով, այսինքն աշակերտներուս մօտ, եւ անոնց ըսէ. ահաւասիկ կ'ելլեմ իմ Հօրս եւ ձեր Հօր մօտ, իմ Աստուծոյս եւ ձեր Աստուծոյն մօտ»։ Եւ Մարիամ Մագդաղենացին, սիրելիներ, ինքն էր, որ մինչեւ Հռոմ գնաց եւ այնտեղ կայսրին հանդիպեցաւ եւ հաւկիթ մը, ձու մը ներկայացուց եւ ըսաւ. «Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ», որովհետեւ ձուն խորհրդանիշ է աշխարհին, իսկ կարմիր ներկուած ձուն խորհրդանիշ է Քրիստոսի արիւնով աշխարհին փրկուած ըլլալը, արիւնով ծածկուած ըլլալը։ Եկէք, սիրելիներ, ներս մտնենք։ Կը տեսնէք ճիշդ կեդրոնը Մարիամ Մագդաղենացիին պատկերը։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, Սուրբ Մարիամ Մագդաղենացին կարմիր ձու կը նուիրէ կայսրին եւ կ'ըսէ. «Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց»։ Այստեղը Յիսուս յարութենէն ետքը Մարիամ Մագդաղենացի իրեն կը մօտենայ եւ Յիսուս կ'ըսէ. «Մի դպնար ինծի, որովհետեւ Հօրս քով չեմ ելած»։ Յիսուսի խաչելութեան ժամանակ Մարիամ Մագդաղենացին Յիսուսի ոտքերուն տակ, եւ այստեղ Յիսուս կը բժշկէ Մարիամ Մագդաղենացին իր մէջէն չար ոգիներ հանելով։ Միշտ, սիրելիներ, երբ որ որ սուրբին որ նուիրուած է, Յիսուսի աջ կողմը իքոնոստազին, անոր պատկերը կ'ըլլայ, Սուրբ Մարիամ Մագդաղենացին է։ Բոլորիդ աղօթքները ընդունելի ըլլան, սիրելիներ։ Ամէն անգամ ձեզ իմ աղօթքներուս մէջ կը յիշեմ։ Ահաւասիկ դարձեալ Մարիամ Մագդաղենացին։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Ամէն։ Սուրբ Մայրիկ Աստուածածինը, սիրելիներ, բարեխօս ըլլայ, Սուրբ Մարիամ Մագդաղենացին հաւատքով ապրինք, անսասան մնանք եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ անունը փառաւորենք։ Ահա, անոր համար է, որ մենք Զատկուան ընթացքին կարմիր ձու կը ներկենք, որովհետեւ ըստ աւանդութեան Մարիամ Մագդաղենացին է, որ առաջին կարմիր ձուն ներկայացուց կայսրին եւ ըսաւ. «Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց»։ Թող Աստուած օրհնէ ձեզ բոլորդ, սիրելիներ, Քրիստոսի ողորմութեամբ, որքան ալ մենք մեղքերով լեցուն ըլլանք եւ որ Քրիստոսի կու գանք, Քրիստոս մեզ չի հեռացներ, այլ, սիրելիներ, կը բժշկէ մեզ մեր բոլոր ցաւերէն։ Ինչ մեղքեր որ ունինք, ազգովին թէ անհատապէս, Քրիստոսի գանք եւ ըսենք. «Ներէ մեզի, Տէր, մեր մեղքերը, ընդունիր մեզ, Տէր, եւ քո արիւնովդ լուա, որպէսզի մաքրուինք եւ յաւիտենական կեանքին արժանի ըլլանք»։ Ամէն։ Օրհնեալ եղէք, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր։